This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Dos aumento COVID positive na ciudad de Zamboanga na fin del semana. Dumagat a preparaya para tiene isolation facility. Un persona ya tiene exposure na lugar del paciente a muri de COVID enfermo asigun. Zamboanga Chamber of Commerce tapilipo na con el ciudad na modified GCQ. Lockdown el familia del Kenya muri de COVID na barrio de Salaan. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas que WB de Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia ese día. Tiene dos momentos COVID positive cases na ciudad de Zamboanga que ya sale registrado na fin del pasado semana. Sa historia de Albert Luna. Fuera el un 12 año bata que un locally stranded individual o LSI desde el Cebu, itan quarantine pa na un privado isolation facility eleman positibo na COVID-19 del viernes. Ayer aga, día domingo. El Task Force COVID-19 na ciudad ya confirma que tiene también un residente de la ciudad. Él tiene que man test positivo también. Este amo CZC185, un 42 años hombre residente del barrio de Salaan. Este CZC185, un pasyente admitido na Mindanao Central Sanitarium del junio 10 pa por causa con el loose bowel movement y corto resguelio. Tiene también según peptic ulcer el pasyente. Este CZC185 ya murió a según del sábado tarde por causa de la complicación. El se llama acute kidney injury secondary to severe dehydration por causa na chronic kidney disease. Su PCR test ya liga que positivo el de COVID del sábado de noche. Hasta la presente tiempo, tiene que conducir con el contact tracing el City Health Office y DOH para saber si quien su mga compañero na casa iyaman junto él antes de le con él en hospital. Él también la 5 COVID positive mortality de la ciudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Y habla el barrio capitán de Tumaga, Jacqueline Lim, que tiene sila ta considerar lugar que el convertir para na un isolation facility. Según con Lim, tiene que preparar pa sila con el lugar para que gane un isolation facility como el comprado del mga cama y otros mga galamitones que necesita. No hay pa nombrar si Lim si dónde lugar na Tumaga sila el pone con el isolation facility, siendo tiene que consultar pa sila con el mismo alcalde María Isabel Clímaco Salazar. No hay también según cosa debe manlingasa el de mga vivientes na Tumaga sobre con esta facilidad siendo lejos na mga casa el lugar donde sila el pone con el isolation facility. Si Tenya kami target lugar. Pero may paman start ko na naman. No ay pa kay el importante manda kami asikama. Pero anytime ya SMS man kuan yakel ready yakel. Si if ever siguro taro hindi kita taroga pero si atene man siguro alya kita pone. Un persona que tiene close contact con el paciente quien muri de COVID recientemente, el enfermo, según la historia de Marifit Tamayo. Yaan del mga opisyales del barrio de Tumaga, kita encabeza el de la kapitana Jacqueline Lim na casa del un subandero en frente del un privado cementerio. Este para chequear con el condición del tal persona siendo malo según esteta sinti. Según con Lim, ya tiene este subandero exposure na casa donde temporariamente ya está si ZC185 allí na Aliganga Drive na Tumaga. Si ZC185 amo el más reciente confirmado caso de COVID na syudad, iya muri. Ya anda según este suba con el cuñao y hermana de ZC185 allí na Aliganga Drive. Actually anda kadle na casa. Yan subadale con el brother-in-law del dipunto, pati con el hermana, kay siguro tiene ako sa tasinti, yan subadale. So, Talla ele, expose ele na casa. Although no ele man atubang con ese persona, con el dipunto, pero y entra le adentro de casa onde que ta queda. So expose ele ya na area. Después anda con el chequeaya decidí candalim que lleva con esta persona para na Zamboanga City Medical Center para hacer más del examinación medical. Ayer, ya reporta conmigo kay malo daw gani ta Sinti. Ya la magani yo while talking na cellphone, ta pregunta yo con ele cosa gani le ta Sinti, tato segadle. 36 years old. Mientras tanto, ya habla si Lim, que ya ponía también sila bajo na lockdown con el porción del Aliganga Drive na Tumaga, donde temporariamente ya está si ZC-185. Según con Lim, hay man lockdown con el lugar por 14 días, principiando ayer. Ya habla si Lim, cerca un mes ya está este si ZC-185 na casa del su hermana na Aliganga Drive na Tumaga antes este ya muri na ospital del Sabado. Desalaan según este si ZC-185 pero desde enferma este, allí ya este ya subi queda kundi su hermana na Tumaga para ver cerca lang si taanda este na ospital. Ya sale daw arriba na salaan, ya liba gani para na sentro sanitarium, ali ko nila admit. Aren, discharge ko nila na hospital, liba bolbiki kun so hermana. Then again, ya liba tamin ko nila gani na hospital, which is ya usa gani daw kel bichu bichu, cuando ya liba ko nila na hospital. Yan discharge ya tamin, akilang ni siyempre bolbe. But this time, del Thursday, ya liba ko nila uli kore na hospital, na tricycle gani ya munta, donde el cuñado gani mismo ya se baba, kar libando ko nila para pwede liba na hospital. Which is yan expired ya aquel time, Sabado. So, ano está? All, siguro mga un mes, more or less, talili daw ta keda. Pero no kat kami sabi kay no man taming kat kenya informa ka namon kay tiene gani enfermo li ta keda kanila. Según con Lim, total de 13 mga casa con 67 mga individual el afectado na lockdown na Aliganga Drive na Tumaga. Aumento pa dilim que esperanzaw man swab test con 16 mga persona ali na lugar na Miyerkules. Pero out of 67, tiene kita 16 para mandaman swab. Na schedule daw Wednesday. Mientras tanto, tavisya na lugar el mga pulis del Santa Maria Police Station. Tali también el mga CVO para asisti con mga residentes afectado na lockdown na di ila mga necesidades. Apelo dilim kon di sa mga constituentes para no man panic pero debe lang gayod koopera na mga COVID protocols keta implementa el di ila barangay. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya publica na social media el Zamboanga Chamber of Commerce con el di la posisyon que tapidi para movea el Ciudad de Zamboanga desde el General Community Quarantine para na Modified General Community Quarantine. Na dos página del position paper ya explica el Chamber con la necesidad de mover ya para man MGCQ por causa menos ya el community-based cases mientras isolated el situación del COVID na City Reformatory Center. Tiene también, según bastante facilidad el ciudad para el quarantine mientras afecta más según con el mga vivientes con el falta modo de mass transport. Andada na di las cual trabajo. Y reitera también el chamber que si continúa kita na GCQ, el tiene este bien grande efecto na economía y na negocio de esta ciudad. Mediante el pedido ya recomenda también el chamber que asebira con el este mga checkpoints de la autoridad para imponer el mga minimum health standards y el mga negosyo según el manda sila completamente con el new normal requirement para di la operación. Lockdown el familia del Kenya muri de COVID que residente del barrio de Salaan. Taki historia de Emil Tuban. El barangay de Salaan tabisya con el pamilya del ya queda positibo na COVID-19 ali na sitio Malupugan ay aga. No hay mas sila man lockdown con el lugar. Kay bien lejos al mga bisinos di ila. Por eso, con el esposa y mga anak ya lang sila ya mandaman quarantine. Después el esposa tiene contact con el su marido cuando na hospital pa el pasyente. Asikong con el barangay kapitan de Salaan ya liba con el biktima na hospital, inoy mas este volve aki kanila na barangay, ina tumaga ya este esta. E del otra semana, iya liba ya tamen con este otra vez na hospital, i alya ya ele muri, iya pwede sabe kay positibo gale ele na COVID-19. Cuando el del March siya man admit ele na hospital and then after el admission di suya alya yan release con ele ne may le volve aquí na barangay Salaan. Ya volve le del March aquel. So ya volve le este alya na barangay Tumaga. Tiene cinco mga persona el no puede sale na di la casa. El esposa y el cuatro mga anak del ya queda víctima del COVID-19. Tiene ya quiere decir, vale cuatro anak sila tiene, Cuatro. cuatro sí. Oh. Actualita ya el nana, Dali el nana. Ya volve, anantes. Aka cinco el nana. ika cinco nana. Mientras bajo pa na quarantine estos mga anak y el esposa del víctima, el barangay ay dali kanila el mga nesesita como el mga comida y otro cosas para hindi masila ay sale na di ila casa. Si Ka Francisco ay abla kay ay pone el mga tanod sa liserka na casa de este manana para pwede asigura kay hindi estos pwede sale na di ila casa mientras tamang quarantine pa kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. City Jail di Grauyan na COVID-19. Temblor ya ocurri na syudad. Comelec ya principia man issue voters certificate. Voters registration posible resumir na Hulyo. Locally stranded individuals sa continual llega na syudad. Este y otra noticia después de cuantos mag-aaviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-Wise Ayala and Budget-Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-Wise Talon Talon. Budget-Wise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Claudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. El Zamboanga City Jail, quien conocido como el epicentro del COVID-19, por causa con el mucho caso que ya sale registrado del meses pasado, ahora librado ya a según. Que quiere decir, el mga persona quien caso de COVID-19 adentro del mismo facilidad, Elia queda bueno. Takil storia de Albert Luna. Ya confirma este agal jefe del Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO del Department of Health 9 Dr. Dennis Dakayanan que todo mga COVID positive adentro del City Jail. Elya queda negatibo na di ila resiente swab result. Noon mensahe ya imbya si Dr. Dakayanan eli habla que solamente mga persons given liberty o PGL. Kenya sali na fasilidad el positivo e isolated ya nakabatangan. Sigun na jail warden del City Reformatory Center Jail Chief Inspector Nathaniel Alhas que del Huwebes payaliga el resulta del di ila swab result kita man lamira ke negatibo ya sila na COVID. Noon press release ya si sali el BJMP Regional Office na abla kita deklara sila represente tiempo ke COVID free ya LD ila male and female dormitory na reformatory center. A mediante de este LDUH habla que el continua pa siyempre el monitoring del City Health Office na sitwasyon adentro del fasilidad. Tali pa siyempre sigun LD ila tent city adentro del fasilidad en preparación con otro maga infeksyon. Ta continua sigun implementa el maga health protocols na fasilidad para evita man kalat el infeksyon na otro maga celda del fasilidad. Base na numero del COVID active case kaya estudial TV11 na presente tiempo tiene lang 30 COVID active el ciudad de Zamboanga, 29 tali na kabatangan, i 1 tali na lantaka. Albert Luna, Dateline Zamboanga. On magnitude 4.6 temblor, el ya sucede na medio del mar cerca na Siocon, Zamboanga del Norte, antes a las 6:29 de laga. Base na datos del PBOX, que intensity 4 el que ya puede registrar aquí na ciudad de Zamboanga, que mayoría del mga vivientes ya puede sentir. Según na PBOX, que del este mga pasado día, activo el este mga temblor alrededor del Zamboanga Península y este el uno del este más fuerte que ya sucede este mes. No hay cosa reportado destrozo, él ya menciona también con este incidente del temblor. El comisionado de elección ya principiaman issue con el voter certificate la historia de Marivita Mayo. Pwede ya anda na opisina del COMELEC aquellos mga registered voters que necesita saca voters certification para poder saca con el documento. Según con el election officer del Distrito 2, Attorney John Christian Babiera, siendo hindi pa taman issue nuevo voters ID el COMELEC Central, el man issue ya lang anay sila voters certification. Hindi pa sigun taman issue voters ID el COMELEC Central, siendo ta trabahaya aura el PSA para el National ID System. Yan, start kita ara no man issue ulit, pero depende lang si Cheneken man apply botante anda kina office di aton. So si akin lang mga Cheneken nisisita gayot no sila identification card otro, ta pwede kami man issue ko nila voter certification. Según con Babiera, libre lang este voters certification. Abierto según el la oficina lunes hasta viernes para con el maga persona quien quiere anda saca con este documento. El está según válido el voters certification por un año. Ano mga features de ese, sir? Para poder saber si el holder de ese, disugat si voters certification. Si aside ko nel mga personal information de gente no, el name, address, talitamen di ila picture mismo and signature na voter certification. So basically sabi kita si elek el mismo kay tala di siya picture. Mientras tanto, tamanda akorda si Babiera kon magakyan anda na di ila opisina para no olvida usa face mask. Isigi kon el maga health protocols ta impone el di ila opisina. Tan accept kami walk-ins ma'am no. As long as sige lang sila na di aton mga health protocols gani no. Hindi kita taman accept gente aki sinoy sila face mask. So nesesita sila chene face mask para intra na opisina di aton. And chene kita mga health protocols gani para sige sila, especialmente akal mga social distancing, physical distancing. Chene kita foot bath apuera pati sanitation station so pasaanay sila alya before pwede kita man transact ko naton. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yabla el election officer del distrito, Attorney John Christian Babiera, que posible resumir el voters registration na julio este año. Según con Babiera, tiene sila aviso desde el COMELEC Central Office para resumir con el voters registration na julio si el man normal ya el situación. Pero si el continúa según el problema del COVID-19, posible también que gente esté el proseguir. Si te acordás, ya principia el voters registration del pasado año, pero ya tiene que descansar este del marzo este año por causa con el COVID-19. Según con Baviera, en preparaciones para na local y nacional elección que esperanzao conducir na Mayo año 2022. Actually, kita initial information kay supposedly man-resume kita voters registration ara July 1, 2020. However, sabi man kita kung el current situation di aton, no? So, expecta kami chene kami final information from COMELEC main office si man tuloy ba kita or baka man extend yata men el suspension the voters registration. Mga locally stranded individuals sa continual llega na syudad. Dakil storya di Emil Tuban. Mas o menos de 600 mga persona ililiga kinapantalan lokal del Sabado aga. Después esto se queda stranded ali na Manila inaholo por 2 meses. Mga alas 7 del aga legal un barco sale na Manila y aliba con estos mga pasahero para aki na Travelers Hub del Philippine Port Authority. Alia man profiling kanila iya akabat tsekya kung di ila mga dokumento. Si tiene ba sila a Travel Authority, health certificate y otro pa. Antes con estos ay mandamunta na mga service del barangay. Asigon ay mang quarantine pa con estos antes sila ay pwede volve na di ila mga pamilya. After this, anda kami na barangay hall ng health center sa kadila data kabar si akabaya ko sir, di ba kami na nila casa si onde sila takeda. Then si oh, tamabla kami mang quarantine sila for 14 days, hindi sila pwede sali. Bisita sila 14 days po, tiyan sila dila kwarto, kabar no pwede ke na tiyan sila CR. Asigon con este si Kagawad Ronald Angeles de Barangay Kuruan, taliba sila un service lang. Pero ay karga sila con el 7 pasahero kahit obserba tamin sila con el social distancing. Kami sir, actually el maximum ta kara kami is 7 passengers lang except el drivers. Na pero si in case manada sila, bira lang kami. Asa lang kami pabor kanila. Kay nisita ta siyempre man observe the social distancing. Con el di la mga karga manda deja ali afuera del edificio para pwede con este man disinfect el personas del City Health Office. Tiene también aquí magaya sa Lenaholo y a los demás mga soldado y mga frontliners. Ya pone también kanila na otro lugar para pwede a kanila akomoda dayon ali siyempre na pantalan lokal. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Del sábado, el alcalde de Ciudad de Dipolog, si Darrell Dexter Uy, ya confirma que tiene sila ya puede registrar el primer caso de COVID-19 na di la ciudad. Este según un locally stranded individual desde Cebu, quien yaman test que positivo na COVID-19 del sábado. Del junio 6 pa, según ya llega el LSI na Dipolog a bordo na un commercial vessel y no hay este mga síntomas. Del junio 8, según cuando ya ten este el síntomas, por eso llaman isolate con este paciente enseguida na dila isolation facility y llaman swab con él del junio 9. Ta conducía ahora el contact tracing el de la oficina de salud. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ser con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na. Safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Juan Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Lledo. Cuando, cuando, cuando. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tiene el total de 17 mga privado kolehiyo y universidad aquí na Zamboanga Peninsula, quien tapidi que aumenta el pago del di ila matrícula y otro pa mga takolekta sila na mga estudyante durante te abrida del clase na Agosto. Y habla el director Rodi Garcia del Comisionado de Alta Educación que el aproba sila este mga tapidi el mga kolehiyo y universidad depende si razonable el cosa sila quiere colectar. Ya somete este mga kolehiyo y universidad el dila intensyon para aumentar el cobrada del tuition y el miscellaneous fees na mga estudyante. Este momento, gastos que hace na uso del mga cosas de corriente, siendo no hay más el actual clase adentro de la escuela, necesita ahora mga colegio y universidad el online instruction usando el internet, computer, laptop, televisión, incluido el radio. Cuatro personas arrestadas na caso de droga prohibido. Takil historia de Emil Tuban. Pulisya pwede aresta con el cuatro mga persona con droga prohibido durante el bypass operation ali nakasanyangan ayer tarde. El personas del Police Station 11 ya conduci bypass operation ali na Phase 1 asinan kasanyangan. Resulta del arresto de estos kanda Isa Turail, Raj Mahalim, Valentin Roy Malik y si Lisa Hajijun, todo residente de Rio Hondo y Asinan. Kanila pwede kumpiskal 13 pakete de suspetsyo shabu, tiene market value de 100,000 de pesos y el 500 pesos marcausen. Con estos mga suspetsyo entrega na investigador del caso para hacer pa más del investigasyon. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. La PDEA, el Philippine Charity Sweepstakes Office o el PCSO con el presidente Rodrigo Roa Duterte que resumí o continúa sila con el juego del loto na entero país. Y habla el manager del PCSO, Royina Garma, que ya envía sila el carta con el presidente acerca del posible abrida o continuación de este juego conocido como el loto. Ya suspende con el mga loto juego por 3 meses como parte del protocolo para menorar el grupada del mga gente y na implementación del cuarentena. Na prepara el PCSO el mga reglamento na abrida del loto como uso de este máscara y el tapada del cara y el social distancing del mga quien trabaja na outlet y quien el anda taya na dila opisina. Ta contribuye grande el PCSO na gastos para sangga con la enfermedad que ta causa el coronavirus o el COVID-19. Y ahora condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches. Takial di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Mindanao, incluido el Visayas, afectado pa siyempre con el efecto del Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Este lleva ulan na mga siguiente días también. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap, pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Del pasado semana, el Ciudad de Zamboanga ya tiene el aumento de dos casos del COVID-19. Este un 12 años bata que estaba desde Cebu y quien ya llega aquí en la ciudad y un 42 años de edad persona que residente de Salaan, quien ya murió allí en Mindanao Central Sanitarium na Pasobolong. Laligayan na 185 el número que de confirmado caso del COVID-19 na entero ciudad. A mediante de este, el Zamboanga City Jail, quien antes considerado como el epicentro del COVID-19 na ciudad de Zamboanga, amo ahora el librao ya, según con esta clase de enfermedad. Este por causa que todo día este mga positivo caso, él ya queda ya según bueno. Que quiere decir, no hay sila algún positivo caso adentro del mismo facilidad. Na diaton isolation facility tiene siempre mga pasyente el bajo na observación hasta el llegar el tiempo que él podía sila queda bueno completamente. Siguiendo el mga mejoras na caso del COVID-19 na ciudad, que mucho él se queda bueno, el grupo del mga negosyante ta pide ahora con el gobierno para poner bajo na modified community quarantine con el entero pueblo de Zamboanga. Este para aumentar el número de mga negocios que él puede operar, siendo cuántos meses ya estos ya será el operación. Aumentado ya también el gente que ta puede salir para trabajar y para comprar na di ila mga necesidades. En esta manera, el negocio, hinay-hinay ya, él puede recubrir el di ila mga perdición del pasado mga meses. Estos mga negosyante ta asegura que el cumplir sila con el mga health protocols que ta requiere kanila el mismo gobierno. Mga ordinario persona quiere también aflojar poco la situación de la ciudad, siendo bien tormento el vida sin no hay sen y no hay el comida. Este mga pedimiento ta depende mucho con la decisión del gobierno nacional acerca el estado del diaton ciudad. De la otra semana, el mismo alcaldesa ya habla que quiere sila continúa el General Community Quarantine na ciudad por causa con el mga caso que ta sale registrado. Pero con el reciente mejoras donde mucho ya ta queda bueno, ojalá esta decisión él puede quedar favorable na mayoría para balancear el economía y el salud del mga vivientes zamboangueño. Este es un poco de comentario para quien cuando. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando, cuando, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y esa noticia del día para este día 15 de junio 2020. En calor de las damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo Talón, muchas gracias. Y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.